الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemudian tanong ko Allah Ta'ala membagian tanong so kabarakat ada pita tamanan yan sabab sadyang kutuwa kapong begitan sa oras kung mga bandingan ng mga ulama tanong abi pantagsi ko agama Islam mga bangsami mga Muslim mga dato mga bay iman to na aya mapandirugod tanong na so makapantag ko kalay bali o oras ay manan yan na so kalayar ko masa ay kapandirugod tanong si mga urip no Allah na kagidiyang kaya katatagutan sa dunia na limited way sa tanto limitado ay manan yan na mauukur din so inibigay katan Allah Ta'ala oras ang dunia so ragun aguso lanulan aguso gawi aguso oras aguso minutos na taman ko segundo katatagutan sa diyang kaya dunia na papasadin din Allah Subhanahu wa Ta'ala andid ni kaumang kutapasad na kaganatan tanwa diyang kaya dunia malagid o so tao na mabubugot anta kapkasakit na terimaan din Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian iman to na ay pumagusayin tanong na diyang kutuwa kalay arga o oras tanong sa kibabatug tanong sang kaya dunia sabab sa kagya diyang kaya kibabatug tanong sang dunia na udita no makainan ka na madakla tao kepusadan sa oras yan na daan niya pasadian si sadiyang kaya dunia mapluto yan si salungan na mauri may taman sadiyang kuto di niyan di ka ketedasang kaya dunia may taman ko di niyan di ka suwaswata ko bayaginaw niya na minibulog din suidat na daan niya pasada mapluto tano mapluto yan si salungan na mauri yang gay pendirugo din tano na kagda tano amataan aswaga matano agama Islam na kaubuan yan so langwano ungangan sa diyang kaya dunia sabab sa kagya so mga sarwang tao na yapituruiran may pantagsi ko oras na tigiran time is gold ay manan yan nas oras na bulawan okay nasi sa Islam na nabamatag bulawan kaso oras nagyuto din so kawyamuyag may kasutaw na dinian kambalian sa oras yan na kiyalabatan yan sa mala so kawyamuyag yan sa kaya dunia paganiron na bi'alay Rasul sallallahu alaihi wasallam si kuisa ko mga sabda niyan kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni'matani magbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh ni'matani magbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh mana niyan na dua susun ilmu dua susun limu auto dua susun at Rasulullah limu so kadak lang ko mga manusia na malilimpang siranon ay mana niyan na malalapison so kadak lang ko mga manusia o di na so mga manusia na da amiyang batas siranon as-sihat wal farag mana niyan adyang kota dua tiku Rasulullah limu nagyuto so kapya o kambubulawasan
na gugyang ko to ayaw manan yan na kapaka oras. Diyan ko ta kabubugir ka wallahu ta'ala sa oras masusurot kaon na madakal manusia niyalimpangsan dahil yan nanan mainang ka nayamanan yan na diyan ko ta dua limu na danyan kambali so bagro lawas yan pamumuluan diyan ko to bagrian pamumuluan diyan ko to kada asakitian na pamumuluan diyan ko to kamudanian na daban yan miyang batas si sadyang kaya kauyag sa dunia na ikadua at iyan malilimpang sa mga manusia na diyan ko to kaad no orasyan ad na mga manusia pasagadan mga gawi diyan ko ta mga gawi na mala akapakalulugar yan nasa rin sa pungkulaulan yan ro na misusugod sa kanyan ugay nada anyang batas yan sangkot wa kala oras yan kapakalulugar yan sangkot wa oras yan dan yang batas yan nun ayamanan yan na mapiagalabak mapluto yan si kualungan yan na mauri gito benar-benar rin sukat turu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso kadak lang ko mga manusia na miyataman sa yamanan yan na diyong kuto kambra miyataman sa diyong kuta kadak lakat turu kudatarian ng mga manusia miyataman sang kuto akiyawid niya na akal sang kuto datarian ng manusia sa kargunian suwatan di din mo upong o ayamanan yan ng mga manusia sa kanyan na yan yung bu o pimbrak sa mga manusia na kialipatan niya na ginawa niyan adaan niya pasadyan ugay na sa mga manusia ayamanan yan na miya makalaba na gito isiran ni Maito siran na kiyang balianiran adiyang kuta bagrulo siran na kiyang balianiran so anto na iniwa na kaudairan na kiyang balianiran adiyang kuto kisusugot o mga anggotairan sa malamya pasadiran mga pipi agalabak sangkay adunia na sampur na yan na si salungan na bawari na gusto mga ungangan ko mga manusia mga lalantas kirani pamikiran na kiyang balianiran sa orasiran sangkay adunia ko umanis sa kaminutos o di nauman gawi o di nauman saulan na di ko makira-kira sunya pasadiran ang mga pipi agalabak siya manumpang sa ikuayamanan yan na dunia iran masusuatun sa Allah na gusto akhiratiran mapluto iran sa lungan ng bawi sa mananan na di tanunan lilipatan pangunintano ko Allah at di tanong mapadsang ka na mga tao mialimpang yan na ginawa niyan na kialipatan yan sa orasyan na kialipatan yan sa kabagar o badan yan ميالو ابن رسول صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل ومن ماله وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه أمنا na makomata no sa lungan na mauri na didin kulkat sa mga palutano didin na tigo Rasulullah pagkalakad sa tao didin makatapalo o tao awrib no Allah taman sa diyon misi so patsusun apakaisip amanan yan na makomata no sa hadapan no Allah na makatitindig tano din
na di tano din pagkalakad, di tano pagkukog, di tano pakalimbay. Si sadyang kutuwa kalamalamawala, taman sa dir ko tanumisi ang kaya patsusun. Pag nairon sadyang kutapat susun, na andeng kay nosar, so ayamanan yan na idad ka. So idad ka na andeng kay nosar. Si ko minirami ko mapia, ay nosaran ka, ako umor ka. So oras ka sang kaya dunia, anta kasi minarami ko marata. Wala iyadu billah, pangnitan ko Allah, ay misimbag tanong sa along na mauri, na so kadaklan ko mga oras tanong, na si tanong niya usar, si kuwayamanan yan, na mga pipia galabak, na gusto o simba tanong ko Allah, na gusto mapluto tanong sa alungan na mauri. Ikadua ay pag-isa ko umani sa tanong, si sa alungan na mauri, na andang ka, inusar, so ilmo ka. Ipantag si ko kataong ka, na andang ka inusar, ang tunay kiyang galabakang kaon, ang tunay tama na kininggulalan ng kakukataong ka. Sabab sa kagiyaso kataong na pimbiyasanan, at na tao, biluin yan, ayamanan yan na ulama, na at na tao, biluin yan, doktor, at na tao, biluin wallahu ta'ala, abugado, at na tao, biluin yan na engineer, na so kalangwan ay, at yung ka ilmu ko dunya, ako ilmu si kalangwan na mauri, na palayar katarudanan, ayamanan yan na palayar na ng puong ko Allah, na ipag-isa yan, o anto na unon, taman, akyang galbukatan ko katautan. Ayamanan yan, nasusiron sa Islam, na so kiyang galbuka o mga ulama, si ko ilmuiran, na paganayron, na piyaganadiran so ilmu. Ikadua, na ininggulaniran so ilmuiran. Ikatlo, na inipanuluniran so ilmu, agusin daw, amya so iran ko agama Islam. Na ikapat, nagyang ko to, piyantangiran sa mga ragam, si ko di kang galbuka ko agama wallahu subhanahu wa ta'ala. So siyon si ko mga mga ilmu, dataro ilmu ko kan doktor, ilmu ko ayamanan yan na education, si ko kapangandaw, o ilmu si ko kapagabudo, na gusto mga padsa ng mga degree, na so kawalitan na Muslim, na ipag-isirkatan ng Allah, o ay tama na kiyaw saratan sa kanana ilmutan. Anda biniramig, so kiyaw sarang ka ko ilmo ka, kiyang gunaan o dakang gunay. So ilmo ka, miyaw sar ka kumapia, anta kasi kumarata. Ginan, so matatagur ka tanwa katao, mga orip no Allah, na ginan na tihaya, sindo na napuon ko Allah, inibigay niyan rakatanong, awali sa katanong na inimbabaw at tanong, na da mga katao-tanong, na inipangandor katanuanan Allah, na isirbisyo tanuanan ko agama, na isirbisyo tanuanan si ko Allah subhanahu wa ta'ala, sa ayamanan yan na mabaloy so ilmo tanong, kasabapan sa kapakasud tanong sa surga. Ginan, ikatlo ay pag-isar tanong sa along na mauri na so tamok tanong. So tamok tanong na dua apakaisir. Dua apakaisir, kaaya apakaisir ko tamok na andang kakinwa so tamok. Na ikadua apakaisir ko tamok na anto na inusaran kaon. Diyong ko to andang kakinwa so tamok na inukinwang ka ko halal, anta kasing kanya sukat ko haram. Na diyong ko to akaw saron, na sing ka inusar si ko halal, anta kasing ka inusar ko haram. Sabab sa diyong kanan, ayamanon yan na ipantag sa tamok na patsusuranan. Paganayon na tamok kakinwa ko halal, na inusar na halal. Na gyuto, iayamanan yan na sugun rakatano Allah. Kuan tanong ko halal, na pag-usaran na halal. Ikadua ka panamok, na kinwa si ko haram, na inusar na halal. Dataro haram, kaya pa yan, na inimbalay sa maskit. O di na inipanay haji. O di na sa salakausan. Ayamanan yan, na inusar nun, na sa manuto, na sumalabog, na inusar si ko malingaw. Na di kabubayan mo Allah na burin yan, terima ng kanan,
ada tararan ayamanan yan nakasusukat. Ikatlo, akapakakuasa tamok na kinwasi ko halal na inusar na haram. Manan yan napiagatingan kasangkot wa kaubaliw niya na halal ugay na singka inusar so tamok sangkot na kaubaliw niya na haram. Panatakapanamok na kinwa ko haram na inusar sa haram. Miya kadua maharam. Apun sa haram na inusar man sa haram. Ginan ikapata pakaisip na ipag-isip ko manisar ko tanong o ayamanan yan na andang kainusar so o kang bubulasan ka. Andang kainusar so kang bubulasan ka. Ayamanan yan na subagro ka. So o ayamanan yan na sumanganggotan ka. O andang kasiran piyangusar sa katatabu ka sa dunia. Andang kainusar so balalima. Andang kainusar so pamakilgan ka. Andang kainusar so balamata. Andang kainusar so ayamanan yan na balahain ka. Na gusto lang wano ni Bertan wallahu ta'ala. Piyakab mo sa mga anggota na ipag-isir ko tanonan wallah subhanahu wa ta'ala o anda tanonan piyangusar. Yanan kay importante ko tanong oras na so miyali wallahu ta'ala sa Quran ay sa sifat o titu mirati asik wallah na dirang pagilangan sa mga orasiran. Diran pagilangan ko galabo kada balin yan sa mga orasiran. Diran pagilangan si ko pisusunadar pa ada abalirun o galabakiran. Sa keturon wallahu ta'ala sa Quran sa suratul Furqan. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. So siranan niya maratiya mga urip no Allah na diran pesaksian so kabukugan na gusiran na igrasya gadadiran so mga galbuk mga ilang mga galbuk ada balinian mga galbuk ada kipantagin na yamanan yan na aeropa adiran ng bibilang ataw siran yamanan bibilang ataw siran na pagawa niran so galbuk ada kipantagin so kan bibitiray ada kipantagin. So, ayamanan yan, nakandala ko kulya ulo pa ada kipantagyan. So, lang-langwan, taman, ada kipantagyan, na pagpulabiyanan o siran, ayamanan yan na mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urip no Allah, na tanudan tanu, ayan dadaklayidad tanu sang kaya dunia, na suwida do nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumya makalandurun sa umur yan. Pagdatano ng pulurabon, Agusto 7 pulurabon. Peter wa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ay pendakal ay lumang matakan na pagdatano ng pulurabon, Agusto 7 pulurabon. Upama ko ng pulurabon, mga orip na Allah, na labatan kaon so sa pulo na uli marabon, ay adar tano pan karawta akhir balik na ay bulan bon na 40 limaragom na labatan kaon so ipakaturog tanuman mapita kisampay sa 8 oras na kialbatan sa 20 ragom so ay bulan buon na 25 na labatan kaon so ipaningkawiyagan tanong ipapugupisin na tanong ang 8 oras na iya bulan buon na 5 ragom na labatan kaon so vipasuti tanong aguso ipkan tanong na uman mapita na miyada ang kota limaragun miya ko to akakan agu kasuti so anda miya tagu so asambayang tano anda miya tagu so kabatiya sa Quran anda miya tagu so kapamagaman sigo kan da'wa sigo ayamanan yan na lang na pisusun mapluto taro sa alungan na mori ada amini bajitun sa diyang kutu anong puloragom miya ko aturog miya ko akaduduk miya ko kapaning kawiyagan Allahu Akbar yuti sabab ang makapaginong katanong apduto amanang kutakyat turoon wallahu ta'ala sa Quran wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr bisipas wallahu ta'ala ko waktu asar amata na sa mga manusia na madadal siran ko kalugi manang ko takalugi na madidipisit siran na yamaran yan
na miyang lalapis sangkutu akibabatul tanu sangka dunia sabab sa kagiya so kadak lang ko manusia narami dan ganatan yan sa dunia nada minipun dunia na Pluto yan sa long namori ka may lang soras yan na may lang suaya manan yan abugulawas yan na dan yan mosar ko mapia mangurip no Allah makatutuna tanabu sa iku pakatalundog si bendingan tanong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.